Pulung meriah kal kami kerina, jumpa i bas rumah si badia. Tading Kam, o Bapa si mulia, la kerina badia jadina. Sasali pusu kami, layasi ukur kami, pengarapen reh kaguna, kinitengen reh paguna. I bas gelar Dibata Bapa si mperdiateken kegeluhen manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken pengapul ras si mpegegehi kam guna tetap ernalem man baNa, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Mari ras kita rende. Nomor 399. Mari surak puji Tuhan, endeken ende meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Sangadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dapat kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Si jadi pengogen si pemena i bas minggu enda enggo itetapken e mekap ibuat i bas Epesus 5 ayat 15 seh 20. Epesus 5 ayat 15 seh 20. Bagenda nina isuratken, "E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, ula kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ula bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ula kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan, alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerina kai pe, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, si erkeleng ate man kami. I bas kerina situasi ras kondisi kami, Tuhan, gejapken kami bahwa Kam tetap erkeleng ate nandangi kami kerina. Bicara lit gia sekali si membatasi kami guna banci ras-ras kami pulung i rumah pertoton si enggo ipantekindu. Tapi erkiteken situasi kondisi la mendukung, ilakoken kami me enda i bas jabu-jabu kami. Harapen kami, Tuhan, Kam dage campur tangan nemani kami, maka banci kami beribadah kebaktian Minggu i bas tengah-tengah jabu kami. Ngerana Kam man kami, Tuhan, kami kerina enggo sikap megiken Kam. Dingen Kesah Si Badialah ngajari gelah banci kataNdu enda seh man jabu kami. Alu bage banci kami megegeh, banci kami ngasup tetap mpemuliaken Kam arah kerina kegeluhen kami. Terpujilah Kam rasa lalap seh rasa lalap. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus reh kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu si sendah enggo itetapken jadi bahan khotbah, e me kap ibuat i bas 1 Kronika pasal 16. 1 Kronika pasal 16, benaken i bas ayat 31 seh 36. Bagenda isuratken, "Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruh-geruhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas, meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Katakenlah bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, 'Selamatken kami, o Dibata si ngkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia.' Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari rasa lalap." Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina anggota ngawan ni perpulungen. Enggo kita 7 minggu lanai ras i bas kebaktin gereja, bage pe i bas perpulungen jabu-jabu. Tentu saja lo banci lang sebagai tanda bahwa kita kalak si erkiniteken man Tuhan, lit nge terbetik i bas pusuhta kerna tedeh ate nandangi rumah Tuhan. Lit nge si tuhuna tergores i bas pusuhta ngataken maka metedeh kal ateku rumahNdu, Tuhan. Tuhan pe situhuna ertedeh ate nandangi kita. Tapi bicara gia sekali lit masalah, labo berarti kita la banci jumpa ras Tuhan. E maka kita erbahan ibadah masing-masing i tengah-tengah jabunta, sebab i bas jabunta e me sura-sura Dibata kita muji Tuhan, i tengah-tengah jabunta nari me sura-sura Dibata kita erkomunikasi ras Tuhan, i tengah-tengah jabunta nari me kita sura-sura Tuhan mindo man baNa, ngataken bujur man Tuhan, ersembah man Tuhan, bage pe i tengah-tengah jabunta nari kita ngaloken pasu-pasu Tuhan. Alu bage senina ras turang, situasi kondisi si la menyenangken paksa genduari, la ncedaken hubungenta ras Tuhan. Tapi malah i tengah-tengah jabunta semakin banci kita enda ncidahken bahwa kita erat hubungenta ras Tuhan. Bapa nande ras anak-anak kerina seisi jabu. Sada ukurna, sada sura-surana guna pehaga Dibata. Jadi lit nge situhuna maknana, lit nge situhuna hikmahna i bas kita beribadah i tengah-tengah jabunta. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus. Marilah dage sipersada isi jabunta guna ras-ras kita muji Tuhan ersembah dingen ngaloken pasu-pasu Tuhan. Kuga enda ngasup kita ncidahken bahwa kita ertedeh ate nandangi Tuhan? Simulai bas tengah-tengah jabunta nari. Bicara lagi kita secara bersama-sama i bas rumah pertoton. Tema i bas kebaktin minggunta sendah e mekap ersurak meriah i adep-adepen Tuhan. Sejalan enda ras invokasio ndai, ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rende perban riahna. Bage pe sejalan ia ras gelar minggu enda. Minggu enda igelari e mekapken Minggu Jubilate. Ertina Jubilate ersuraklah. Isuruh kita ersurak meriah. Tentu adi masa-masa susah, lit masalah, lit musibah, tentu saja banci jadi kuga kal nge ninta ersurak meriah adi sangana susah. Melas kenca nge enda situhuna ngenca murah, tapi ndalan kenca susah. Sebab labo terpersoken kai si lit i bas pusuh. Kai si lit i bas pusuhta situhuna banci terpancar arah kai si ibelasken kita. Jadi kalak ersurak ningen e, pasangenna situhuna erkiteken meriah. Kalak tawa e pasangenna e me erkiteken sukses ntah beruntung. Kalak cirem e situhuna pasangenna erkiteken seh sinisuraken. Kalak banci nggeluh tenang, pasangenna e me perban kai pe la lit si nanggel. Tapi dikune susah, enda pasangenna ndele ate. Adi lit kalak sakit, pasangenna ndehereng. Adi lit kalak erceda ate, pasangenna ngandung. Adi lit kalak kena bencana, enda pasangenna gulut. Janah adi kune bage i bas tengah-tengah kegeluhenta, e manusiawi memang. E memang situhuna normal. Tapi i bas situasi gulut, susah, terjadi musibah, isuruh kita ersurak meriah, enda lit erbanca maka ngasup kalak nggeluh ermeriah, ersurak i bas sangana susah. E maka labo la banci. Sebab lit si erbahanca kita ersurak meriah. Adi kune lit persadanta ras Tuhan. Jadi persadanta ras Kristus Yesus e me si erbahanca ngasup kita tawa, ngasup kita cirem, ngasup kita tenang-tenang, erkiteken persadanta ras Tuhan. Gia sekali lit i bas suasana perbeben tah pe gulut. Banci enda sibandingken ras Rasul Paulus, ia bersukacita walaupun dia di penjara. Pilipi 4 ayat 4 katakenna nina, "Meriahlah atendu katawari pe, sekali nari kukataken meriahlah." Engkai makana Paulus berani mengungkapken kata-kata sukacita adi suasana tupung sada e la menyenangkan? Ia tading i penjara. Tapi engkai makana ia banci bersukacita? Janah ihimbauna kalak si deban pe guna nggeluh ermeriah-meriah. La lit si deban sekatan persadanna ras Kristus Yesus. Jadi persadan ras Kristus Yesus e me situhuna erbahanca jelma i bas suasana yang tidak menyenangkan, tapi ngasup ia rende muji Tuhan. Ngasup ia muji Tuhan, ngasup ia ncidahken suasana sukacita. Sebab enggo ngasup ia ngertikenca bahwa uga gia sekali kiniseran e tidak berakhir di penderitaan. Bali ras ialami Tuhan Yesus. Ngadi i bas kemenangen, bagem situhuna kalak Kristen mengalami penderitaan-penderitaan si erbage-bage bas dunia enda. Em sebabna maka ia sukacita erkiteken persadanna ras Tuhan. Senina ras turang, minggu enda minggu Jubilate, minggu ketiga kenca Paskah. Berarti isuruh kita ersurak meriah, lit denga i je bernuansa Paskah. Lit denga i je terbaca si bernuansa kemenangen. Sebab bas Paskah e merupaken sada pembebasen, kemerdekaan secara rohani, maut sudah dikalahkan, pintu surga sudah dibukakan. Enda me situhuna si mendorong kita untuk meriah ras ersurak. I bas kalak Israel, lit igelari tahun Sabat. Tahun Sabat enda e mekapken juma pe la banci isuani. Dukut ipelepas turah, la lit sitik pe si mengganggu perturahna dukut-dukut. E maka seolah-olah dukut-dukut i juma pe kerina surak meriah, ngatakenca ia bebas hidup. I bas juma ndai lit misalna buah batang kayu si ntebu nanamna, ipelepas i je, ipangani rubia-rubia, perik-perik, sehingga banci rubia-rubia ras perik-perik pe ersurak meriah, lanai lit i je ngelarang. Bebas ia mangani. Jadi tahun Sabat enda lit kebebasen man tinepa Tuhan. Enca ge makana i bas kalak Israel enda lit ka pitu kali tahun Sabat, i je lit ka igelari tahun Jobel. Jadi pitu kali tahun Sabat berarti 7 kali 7, 49, tambah sada tahun pe-50-ken, enda igelari tahun Jobel. Tahun Jobel enda e me tahun pembebasen. Taneh si tergade bas tahun Jobel arus iulihken man punana. Segala hutang piutang enda ulihken man punana. Arus imasapken. Perbudaken-perbudaken arus ibebasken. Bage pe para tahanen-tahanen arus ipulahi, em i bas tahun Jobel, tahun pembebasen, tahun kemerdekaan. Jadi kerina si terikat ndai ersurak meriah. Kerina si terkungkung oleh iketen-iketen duniawi ndai ipulahi i bas ketertabanen nari. Em i bas tahun Jobel, tahun pe-50-ken. Jadi tahun Jobel enda me lit kaitenna ras Jubileum, tahun kelipatan 50. Jadi gerejanta GBKP enggo 130 tahun, si kuinget sekali denga ngenca berjubileum, e me tahun 90, 1990, e me jubileum 100 tahun. Adi sebelumna e tahun 40, enda GBKP langa njayo. Tapi 100 tahun, ibahan perayaan jubileum 100 tahun i Taman Jubileum genduari. Jadi sekali denga nge situhuna resmi kal ikataken jubileum GBKP. Amin gia sekali nai pernah lit nge jubileum 75 tahun, 125 tahun, genduari enggo 130 tahun. Situhuna pake kata jubileum e kurang tepat. Sebab jubileum e me kelipatan 50. Em minggu Jubilate, minggu ersurak meriah erkiteken karya Tuhan, erkite-kiteken perbahanen Dibata, erkite-kiteken rancangan keselamaten Dibata. Jadi bas minggu Jubilate adalah minggu ersurak meriah erkiteken karya Tuhan. Jadi senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, ersurak meriah enda situhuna sebagai responta nandangi perbahanen Dibata. Surak meriah e, e mekapken sebagai ekspresinta erkiteken kinitekenta man Tuhan. Gejapndu nge situhuna perbahanen Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenndu? Adi ninta si gejap, mana ekspresinya? Gejapndu nge bahwa Tuhan berkarya i bas kam nggeluh? Adi gejap, mana ekspresinya? Gejapkenndu nge situhuna bahwa keleng kal ate Dibata kam? Adi keleng, mana ekspresinya? Gejapndu nge bahwa pemeteh, gegeh ras kinilitenndu e bas Dibata nari? Adi gejap, mana ekspresinya? Ekspresi kalak si erkiniteken ngatakenca Dibata hebat e mekapken ersurak meriah, ngataken bujur, ersembah, ersaksi, enda sebagai ungkapen rasa syukur akibat karya Tuhan. E maka i bas 1 Kronika ndai turiken man bangsa-bangsa nina, turiken man bangsa-bangsa. Sebab ngatakenca lit ekspresi, labo hanya rende muji Tuhan, labo hanya ngerana-ngerana saja, tapi dari mulut, tangan, kaki, pikiran, dan waktu itu bisa kita manfaatkan untuk mencidahken bahwa kita adalah orang yang menunjukkan ekspresi erkiteken perbahanen Dibata ndai. Kerina e banci pake guna ersaksi. Adi 1 Kronika pasal 10:31, turiken kerina e man bangsa-bangsa, berarti babahta. Adi Rasul Paulus ndai katakenna nina, "Endeken Mazmur ras ende-enden pujin." Pake kesempatenndu alu mehuli. Pentar min kam. Berarti isuruh kita untuk mengandalkan Tuhan. Jangan menyia-nyiakan waktu. Sebab waktu itu adalah pemberian Tuhan. Arus lit i bas tengah-tengah kegeluhenta enda, tiada hari tanpa Tuhan, tiada hari tanpa doa, tiada hari tanpa firman Tuhan. Adi la ilakoken sada e, Maka pas bagi si kataken Rasul Paulus ndai bas ogen, wari-wari enda la kap mehuli. Kai maka kataken Paulus wari-wari enda la mehuli? Sebab memang kin situhuna tiada hari tanpa lepas dari godaan-godaan iblis. Sada detik pe iblis la pernah ngadi untuk mencobai manusia. Ipakena situasi kondisinta guna nirangken kita ras Dibata. E maka, pakailah kesempatan alu mehuli, sabap wari-wari enda la mehuli nina, sada detik pe iblis la ngadi guna ncubai kita erbanca kita bene. Situasi kondisinta paksa genduari pe sangana gencar kal situhuna iblis guna nirangken kita ras Tuhan. E maka mesti ibarengi alu satu detik pun tidak berhenti memuji Tuhan. Satu detik pun tidak pernah berhenti komunikasi dengan Tuhan. Bagem situhuna kita mengimbangi cobaan si rehna i bas kuasa-kuasa kegelapen, e me kap iblis. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus. Engkai maka kita banci ermeriah ukur i bas sangana susah? Aku mbaru denga jumpa aku ras teman, situhuna ermeriah-meriah ningen e paksa genduari, Pandita, sangat mustahil. Ugalah ningen kapndu meriah pe adina kune bagenda situasi. Bagem turikenna me, ya, erbage-bagelah situasi ras kondisi si la menyenangken. E maka reh ning kunuriken gambarenna, alu sederhana saja kuturiken, kita harus erbahan sada gambaren atau bayangen yang terjelek i bas geluhta enda. Kai kin bayangen yang terjelek i bas geluhta, bayang-bayangen yang paling menyusahkan i bas kegeluhenta enda? Katakenlah misalna kita lanai man. Enggo terpaksa nari kita mangani gadung. Tapi di langa kita seh ku je, berarti me banci denga kita ermeriah, bersyukur man Tuhan. Adi kalak si sukses biasana enda ia berusaha ngula ngelakoken kesuksesan yang paling baik. Tapi di langa ia seh ku je, banci kari la ia tunduh, banci kari la ia tenang. E makana dibuat i bas secara jujur kita, buat 10 kalak orang yang terkaya di dunia. Dia menginginkan kesuksesan-kesuksesan yang luar biasa, tapi langa seh, gua angkapndu bas pusuhna. Ence buat ka orang yang paling bahagia hidupna i tengah-tengah dunia enda, buat 10 besar. Masuk nge ndia kalak ah ndai? Langa tentu. Sebab engkai maka langa tentu? Erkite-kiteken kesuksesan secara duniawi belum tentu membawa kebahagiaan hidup. Tapi kesederhanaan, adi kune ia merasa bersyukur atas karya Tuhan, maka situhuna banci saja tercipta i bas ia kegeluhen si damai ras bahagia. Jadi, ertina ngatakenca, maka kebahagiaan itu tidak boleh dibeli dengan uang. Labo kalak si mbelang jumana, galang rumahna, melala duitna, mewah mobilna, enggo pasti berbahagia? Belum tentu. Kalak si pas-pasan hidup, lanai ndigan pe banci berbahagia, langa ka tentu. Sebab kebahagiaan itu dapat kita raih atas persekutuan kita dengan Tuhan. Jadi, e me situhuna si erbahanca kita ngasup ngeriahken kegeluhen enda, bicara lit gia sekali persoalan-persoalan geluh. Ngasup kita mensyukuri keberadaanta paksa genduari. La gia kita bebas erdahin, adi tetap nge situhuna kita nggejapken pemeliharaan Tuhan. Jadi, e kerinana banci terjadi, tercipta i bas tengah-tengah kegeluhenta, erkite-kiteken persadanta ras Tuhan. Jadi, la lit alasen la ngasup ersurak meriah. La lit alasen bahwa kita enda patut erndele-ndele amin gia sekali bagenda situasi. Langa terjamin situhuna perjuangan secara dunia ras perjuangan secara rohani tentu jauh lebih besar maba kita ku bas kebahagiaan nggeluh i bas perjuanganta secara rohani. E makana senina ras turang, Tuhan Jesus pernah mereken sada kata-kata man ajar-ajarNa nina, "Lit kalak ngelapor pelawes kami setan i bas gelarNdu, macam-macam je laporenna ngatakenca sukacita secara dunia, tapi reh," nina Jesus, "ula akapndu megah erkiteken sade, tapi megahlah akapndu erkite-kiteken gelarndu enggo isuratken i surga." Jadi berarti kemegahen si tuhu-tuhu e mekapken apabila gelarta enggo isuratken i surga. Bicara lit gia keberhasilan-keberhasilan yang luar biasa i tengah-tengah dunia enda. Ula erkiteken sade akapndu meriah, tapi meriahlah akapndu erkiteken tandaindu Aku. E nina Jesus. Jadi senina ras turang, mari lage silakoken situasi ras kondisi si paksa genduari menuntun kita untuk bersukacita, menuntun kita untuk rende ras muji Tuhan i bas situasi yang kurang menyenangken enda. Jadi syaratna hanya sada ngenca, persekutuan yang baik dengan Tuhan. Enda me si perlu sipupuk i bas kita menghadapi situasi kondisi paksa genduari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami. Pegegehi kami guna ngasup ngertiken kataNdu, si banci tuhu-tuhu mabai kami untuk bersukacita i bas situasi yang kurang menyenangkan. Jadiken kami kerina anak-anakNdu si katawari pe sikap make kata ras pedahNdu. Sabap kataNdu e kap si tuhuna gegeh kami, kataNdu e si banci maba kami ku bas kemalemen ate si tuhu-tuhu. Bagenda me Tuhan, endesken kami bas gelar Jesus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. E maka mari ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh udur si nguda-nguda nari, si siokeliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." E maka rende kita sisikapken persembahenta, rende kita. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, Asa ukur ras gegeh kami lit, ipersembahken kami persembahen kami sebagai tanda pengataken bujur kami bandu. Tek kami, Tuhan, alokenndu persembahen kami gelah erguna i bas pelayanen gerejandu. Pasu-pasundu si tading bas kami maka malem ate kami makekenca. Ajari kami nehken persembahen lebih mehuli asa si enggona. Bage ka pe, Tuhan, ertoto kami nandangi situasi ras kondisi kami paksa genduari. Kam, Tuhan, campur tangan, berkarya Kam guna nampati kami, gelah kerina kami la kekurangen, tapi banci kami ncidahken sada ras si debanna berkecukupen erkiteken pasu-pasundu. Kam dage, o Tuhan, si mereken kesehaten si sempurna man kami, pedohndu kerina kuasa pinakit. Jadilah kami kerina mejuah-juah, gelah alu bage Bapa tuhu-tuhu gejapken kami pemeliharanndu tetap lit. Pasu-pasundu gerejandu GBKP, gelah banci gerejandu tetap pang ersaksi kerna kebenarenndu. Bicara gia sekali kondisi kami kurang menyenangken, tapi gerejandu banci tetap pang ersaksi guna meritaken kuasandu, pemeliharanndu tetap lit i babo doni enda. Pasu-pasundu jabu-jabu kami pe, Tuhan, gelah jabu kami pe kerina jabu si ernalem man bandu. Pasu-pasundu bangsa ras negara kami gelah kerina nggejapken reh amanna, reh makmurna. Bereken kebijaken man pemimpin kami tingkat pusat terus ku daerah, gelah alu bage Bapa kami sebagai warga negara nggejapken bahwa Kam tetap memelihara kami. Pasu-pasundu GBKP Cinta Damai enda pe, gelah banci ras-ras kami kerina ersada guna pehaga Kam, dingen ngasup ndalanken tugas kami sebagai ngawan ni perpulungenndu. Pasu-pasundu kami sebagai anak-anakndu erbinaga, nuan-nuan si jadi pegawe swasta negeri, kerina Tuhan pasu-pasundu. Anak-anak kami si sekolah berendu pentar ia, gelah seh pagi kerina si niarapken kami. Bage pe si sakit ia paksa genduari, Kam Tuhan si pedauh pinakit e. Kam kap dokter di atas segala dokter si banci nampati kami i bas kerina pinakit kami nari. Toto kami, o Tuhan, kerna virus genduari si sangana lit ngganggu kami. Kam Tuhan ngaguisa. Kam si nampati gelah banci virus enda cepat berlalu. Gelah alu bage Bapa tuhu-tuhu kerina ka kami banci berinteraksi bagi semula. Gelah tuhu-tuhu teridah bahwa Kam Dibata la pernah nadingken kami. O Tuhan, si enggo lit korban pe, Kam Tuhan ngapuli ras mpegegehi ia. Gelah alu bage Bapa tuhu-tuhu teridah bahwa Kam Dibata tuhu-tuhu engkelengi kami tinepaNdu. O Tuhan Dibata, Bapa kami, endesken kami dage geluh kami man baNdu, sempurnaken kami, Bapa, sebab reh kami ku adep-adepenNdu si badia, i bas Tuhan Jesus, Juru Selamat kami. Amin. E maka, mari ras kita kerina tedis. Rende kita i bas kitab ende-endenta si endeken nomor 201. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami duru si ilat nari, sabap Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.